إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أمها لبتي أخونا أختم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ಕೀರಿತಿ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತಕಿ ಮಿಮ್ಯಾಂಗ್ ಮಸ್ಸರ ವರ ಬೊಡ ಗುಳಿಫಾವ ಸೀರತೆ ಮಿ ಮಸ್ಸರಕಿ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯಮ್ಗೆ ಮಸ್ಸರು ಅದಿ ಮಿ ಎವ್ವುಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಗೆಕೊಳುತವುತೆರೆಂ ಗೇಗ್ಗ ಎಕಲಾಂಗೆ ಫಣುವೆವಿ ಎಮ್ಮೆ ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಹಿದಾಯತು ಉಂಗೆಣು ಮಟ್ಟಕ ದಸ್ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ಮುರಾಜಾ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಅಳೋಣಮೆಂಗ್ ಎವ್ವೆತಿಬಿ ಎವ್ವುಮೆ ಮಿಫದ ಕೊಮ್ಮೆ ಎವ್ವುಮೆಗ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾ ಬರಕ ಲವ್ವ ಮೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವನಿ ಮಜ್ತಮಾ ಕೌಮುನ್ ಫಿ ಬೈತಿನ್ ಮಿನ್ ಬುಯೂತಿಲ್ಲಾಹಿ ತಾಲಾ ಯತ್ಲೂನ ಕಿತಾಬ ಅಲ್ಲಾಹಿ ವಯತದಾರಸೂನಹು ಬೈನಹುಂ ಇಲ್ಲಾ ನಜಲತ್ ಅಲೈಹಿಮುಸ್ ಸಕೀನಹ ವಗಶಿಯತಹುಮುರ್ ರಹ್ಮ ವಹಫ್ಫತಹುಮುಲ್ ಮಲಾಯಿಕ ವದಕರಹುಮುಲ್ಲಾಹು ಫೀ ಮನ್ ಇಂದಹ. ಮಿ ಹದೀಸುಳುಗೆ ಮಾನೆಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಅಳುತಕುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬಯಕು ಮೀಹುಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಗೆಕೊಳುತವು ತೆರೆಂ ಗೇಗ್ಗ ಎಬಹಿ ಬಿಮ್ಮತಿಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಗೆಕೊಳುತಕಿ ಮಿಸ್ಕಿತ್ತ ಹೆಂವೀಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಗೆಕೊಳುತವು ತೆರೆಂ ಗೇಗ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಅಳುತಕುಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಫೈ ಉಂಗೆಣಿ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವ ಎ ಮುದಾರಸ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಎವ್ವೆತಿ ಬೇಕಮುಗ ವಾಣಮ ನಜಲತ್ ಅಲೈಹಿಮುಸ್ ಸಕೀನಹ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಮಡುಮೊಳಿಕಂ ಬಾವಲವ್ವೆ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಹಿಂದಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಮಡುಮಾತಿರಿಕಮ ಮಡುಮೊಳಿಕಂ ಇಹಸಾಸ್ ಕುರವೆ ವಗುತ್ತಕೆ ಹಮೆಯಕ ವಗಶಿಯತಹುಮುರ್ ರಹ್ಮ ಅದಿ ಎಮಿಹುನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ರಹ್ಮೆಂ ಎಮಿಹುಂಗೆ ವಶಾಲೆ ವಹಫ್ಫತಹುಮುಲ್ ಮಲಾಯಿಕ ಅದಿ ಮಿಫದ ಮಜ್ಲಿಸ್ತಗ ಮಲಾಯಿಕ ಬೇಕಲುಂ ಬ್ಯಾರೆ ವಡಾಗೆಂ ಎಬೇಕಲುಂ ಮಿ ಮಜ್ಲಿಯುಗೆ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ಮೆದುಗ ತಿಬ್ಬವ ವದಕರಹುಮುಲ್ಲಾಹು ಫೀ ಮನ್ ಇಂದಹ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಎಕಲಾಂಗೆ ಹಜರತುಗವ ಮಲಕೂತಿ ಆಲಂಗ ಮಲಾಯಿಕತುಂಗ ಹಜರತುಗ ಅರಿಹುಗ ಮಿ ಮಜ್ಲಿಸ್ತಗ ಬ್ಯಾರೆವ ಮೀಸ್ತಕುನ್ ದಿಕುರು ಕುರವ್ವ ಎವ್ರೆ ಮತಿವೆರಿ ದಿಕುರೆ ಕೊಬಾತೋ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅಂಗವಣಿ ಫದ್ಕುರೂನಿ ಅಜ್ಕುರುಕುಂ ತ್ಯಬಾಮಿಹುಂ ತಿಮರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ದಿಕುರು ಕುರಾಕಮುಗವನ ಮತಿಮರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ತ್ಯಬಾಮಿಹುಂ ಹಾದುಮ ಕುರವ್ವ ಹುಶೀಮೆ ಎಮ್ಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಹದುಮ ಕುರುಂ ಅಳೋಣ್ಮಣ್ಣ ಲಿಬೇ ಕಮುಗವಾನಮ ಅದಿ ಮಲಕೂತಿ ಆಲಂಗ ಅಳೋಣ್ಮೆಂಗೆ ದಿಕುರು ಕುರವೇ ಕಮುಗವಾನಮ ಅಳೋಣ್ಮೆಂಗೆ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬ ಮತಿವೆರಿ ಕಂ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಅಮ ಲಿಬಿಗೆಂದಾನ ಹಮೆಯಾಕೋ ಮಿ ರೋದಮಹಕಿ ದಿಕುರು ಕುರುಮ ಅದಿ ಮಿಫದ ಮಜ್ಲಿಸ್ತಕಂ ಅಳೋಣ್ಮೆಂಗ್ ಎವ್ವೆ ದರುಸ್ ಅಡೋಮುಗ ಗಿಣ ವಗುತ್ತಕೆಂ ಹೇದ ಕುರ ಮತಿವೆರಿ ಮ್ಯಾ ಮಹಕ ವೀಹಿಂದುಗ ಅಳೋಂಡು ಹಮ ನಸೀಹತಕಿ ಮಿಫದ ಫುರ್ಸತ್ತ ಅಳೋಣ್ಮೆಂಗೆ ಹುರಿಹಾ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತುಂ ವೆಸ್ ನಗಾಣುದು ಮ್ಯಾಬೆಗೆಂ ವ ರಮದಾನ್ ಮಹಾ ಬೇಗತುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ವಹಿ ಕುರವನಿ ಶಹರು ರಮದಾನ್ ಅಲ್ಲದಿ ಉನ್ಜಿಲ ಫೀಹಿಲ್ ಕುರ್ಆನ್ ರಮದಾನ್ ಮಹಕಿ ಎ ಮಹೆಗ್ಗ ಕುರ್ಆನ್ ಬಾಬಾ ಲೆವ್ವುಣು ಮಹೆ ಎ ಗುರ್ಆನ್ ಬಾಬಾ ಲೆವ್ವುನಿ ಹುದಲ್ ಲಿನ್ನಾಸಿ ವಬಯ್ಯಿನಾತಿನ್ ಮಿನಲ್ ಹುದಾ ವಲ್ ಫುರ್ಖಾನ್ ಕುರ್ಆನ್ ಬಾಬಾ ಲೆವ್ವುನು ಸಬಬಸ್ ಮಿಯತು ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಮಿಯಂಗನ ಹುದಲ್ ಲಿನ್ನಾಸ್ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಂ ಹುರಿ ಹಿದಾಯತ್ ಎಕ್ಕಮುಗೆ ಅದಿ ಹಗ್ಗ ಬಾತಿಲ್ ವಕಿಕೊದ್ದೆ ಹೆಕಿತ ಎಕ್ಕಮುಗೆ ಅಳೋಣ ಮೆ ರಮದಾನ್ ಮ ವರಗ್ ಗಿನಾಂಗ್ ಅಡುವ ಎತ್ತಕೆಮ್ಮಿ ಮಿ ಕುರ್ಆನ್ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಂ ಹುರಿ ಹಿದಾಯತ್ ಎಕ್ಕಮುಗ ಲವ್ವ ಮಿ ಕುರ್ಆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಎಕಲಾಂಗ ಅಳುತಕುನ್ನ ಹಮೆ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಫವನಿ ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮೆದುವರಿ ಕುರವ್ವ ಎಹೆಂ ಕಮುಗ ವಿ ಹಿಂದು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತು ekaleege faanuge hayapulu ekaleege faana Qur'an bawa levunu goy adi ekaleege faanuge duwaswaruga kantattan hingafa goy daskurumaki ei alonumege deenuge tereng himene kame
ಕೀರಿತಿ ರಸೂಲಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತಕಿ ಮಿ ಮಾ ಮತಿವೆರಿ ದೀನ್ ಎಹನಿ ಕೀರಿತಿ ರಸೂಲಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಐ ಅಳೋನ್ ಮೆನ್ನ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನ್ ವಾಸಿಲುಂ ಕೊದ್ದೆವು ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಫಣುವಾಫವ ಏಕದಾಂಗೆ ರಸೂಲ ಎಹೆನ್ ಕಮುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ವಹಿ ಕುರವನಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹನ್ ನಬಿಯು ಎ ನಬಿಯಾಯೆ ಇನ್ನ ಅರ್ಸಲ್ನಾಕ ಶಾಹಿದನ್ ವ ಮುಬಶ್ಶಿರನ್ ವ ನದೀರ ಹಮಕಶವರುನ್ ತಿಮನಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಫಣುವ್ವೆವಿ ಶಾಹಿದಕ್ಕಮುಗೆ ಹೆಕಿವೆರಿ ಎಕ್ಕಮುಗೆ ವ ಮುಬಶ್ಶಿರನ್ ಹೇ ಅಮಲ್ ಕುರಾಮಿ ಹುಣ್ಣ ಉಫಾವೆರಿ ಖಬರ್ ದೆವ್ವ ಬೇಕಲೆಕ್ಕಮುಗೆ ವ ನದೀರನ್ ಅದಿ ಫಾಫತಕಂ ಅರಾಗಣ್ಣ ಮೀ ಹುಣ್ಣ ಇಂದಾರು ದೆವ್ವ ಬೇಕಲೆಕ್ಕಮುಗೆ وداعيا إلى الله بإذنه أدو الله تعالى إرادة فلا إكلانge دين إكلانge مغا دعوة دوا بيكلكمغه وسراجا منيرا أدي عليكود هلوكلكمغه عليكود وشكمغه الله تعالى من نبي محمد صلى الله عليه وسلم فنوا أدي ألون من إكليك فانوغه هداية دوا أدي مفاد بركات تري مسرقا ಅಳೋಣ ಮೆನ್ನ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಕೇವಮಗೆ ಮಸರುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಗೆಕೊಳು ತೌತರೆಂ ಗೆಕೊಳೆಗ ಮೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತ್ ಉಂಗೆನಿ ದಸ್ಕುರ್ ಮಟ್ಟಕ ಮಿಫದ ಫುರ್ಸತ್ ದೆವ್ವಾಫವಾ ಕಮಿ ಅಳೋಣ ಮೆನ್ ಶುಕುರು ಕುರಂಜೆ ಕಮೆ ಸಾದ್ ಬಿನ್ ಅಬಿ ವಕ್ಕಾಸ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಗಾರಿಯನ್ ರಿವಾವೆಗೆಂವೆ ಏಕಲೇಗೆ ಫಾನ್ ವಿದಾಳ್ವನಿ ಕುನ್ ಖಾನ ಅಬಿ ಯುಅಲ್ಲಿಮುನಾ ಮಗಾಜಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ತಿಮಮ್ಮೆಂಗೆ ಬಫಾಕಲುಂ ಮೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಮಗಾಜಿ مغازي متاغا ميكني رسول الله صلى الله عليه وسلم كربا فوا هنغرامتا عود هنغرام بدر هنغرام حديث نم فتوحات رسول الله صلى الله عليه وسلم هنغرامتا تمامنگه بفاكلون تمامن داسكود ديوي ويعيدها ادي تكرار كربي ادي ودالوي هذه مآثر آبائكم فلا تضيعوا ذكرها مي تباميهنگه تيكودينگه كابا فانگه اثرتك مي اثرت گلوان وداش ಹಗೀಗತುಗ ಮೀ ಅಳೋಣಮೆಂಗೆ ದೀನುಗೆ ತಾರೀಖ್ ಮೀ ಅಳೋಣಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಬಾಬಾಲೆವಿ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಶರು ಕುರವಿಗೆನ್ ದಿಯ ಶರು ಹುಕುಮ್ ತ ಅಳೋಣಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಆಸಾ ಗೋತುಗೆ ಮಗುತ ಆಸಾ ಗೊಯ್ ಎಹಂ ವೀಮ ಅಳೋಣಮೆಂ ಉಂಗೆನಿ ದಸ್ಕುರಂಜೆ ಅಲಿ ಬಿನ್ ಹುಸೈನ್ ಅಲಿ ಗೆಫಾನುಗೆ ಕಾಫ ದರಿಕನು ಅಲಿ ಬಿನ್ ಹುಸೈನ್ ಗೆ ಅರಿಹುನ್ ರಿವಾವೆಗೆಂವೆ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನ್ಗೆ ಸೂರತೆನ್ ಉಂಗಣ್ಣಾದೆ ಫದಾಂಗ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಸಿಯರತ ಏಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಂಗುರಾಮತ ಏಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಕಂತತ್ತಂ ಹುರಿಗೆ ದರಿ ಮಿ ಅಳೋಣ ಮೆಂಗೆ ತುತ್ತು ಕುದಿನ್ನ ಉಂಗಣ್ಣ ಅದೆ ಅಳೋಣ ಮೆನ್ ದಸ್ಕುರು ಮಕಿ ಏಯ್ ಕುರ್ಆನ್ ದಸ್ಕುರಾ ಫದಂಗೆ ಬೇಕದುಂ ಕುರ್ ಉಳುವಿಕಮೆ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ ಅಳೋಣ ಮೆನ್ ದಸ್ಕೊಂ ಉಳೆನಿ ಕೀನತ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ ದಸ್ಕೊಳನಿ ಏಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಫಿಯಕ ಅಕುರಕ ಬದಲೆಗೆನು ಮೆನ್ನದೆ ಎಂವಿಮ ಎಹಾವೆಸ್ ಸೀದಾ ಹಮ e kan oy gota badal kuru mennati alonumenge tarikh alonumenge sirat alonumenge nabiyya allah taala ge rasul sallallahu alaihi wasallam duniya ge uluvve goy ebe kalum wani rakkateri kurwa adi alonumen vesam efadan e siratu ungeni daskuran jeba bayen islami mujtama tawga alonumen ramadan ma kirit quran ke wafadan e mujtama tawga kirit rasul sallallahu alaihi wasallam ge siratu kiya hada ungeni daskure alongon menna miyadu ಅಳೋಣಮೆಂ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಮುತ್ತಮಗೆ ಹುರಿಯ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಮೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಜಮಾನುಗೆ ಅಸಾ ಬೇಕದುನ್ನ ಹುರಿ ತಫಾತಕಿ ಎಬೆ ಬೇಕದುಂ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ ಕೇವಾ ವಿದಾಳು ಎ ಕುರ್ಆನ್ ಅಮಲು ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಎಬೆ ಕದುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಉಳುವಿ ಗೊಯ್ಕೊಳು ದಸ್ಕುರವಿ ಎಗೊತಂ ಉಳುಮಟ್ಟಕ ಮಿಯದು ಐ ಹಮೇಕನಿ ತಫಾತಕಿ ಎಹನ್ ನೋನಮ ಮೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತು ಎತ ಫೊತೆಗ್ಗ ಲೀಫಾ ಬುರಿ ಎತ ಸತೇಕ ಬಹಕ ತರ್ಜಮಾ ಕುರೆಫಾ ಬುರಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಬಹಕುಂ ವೆಸ್ ಎತ ಬಾರು ಫೆತ್ತಕೆ ಬೋರಿ ನಮವೆಸ್ ಅಳೋಣಮೆಂ ಕೀರಿತ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತ ಮೆದುಗ ದೇವಿ ಅಹಮ್ಯತು ನುದೆವೇತಿವೆ ಅಡುಹಾ ಅಲಾಫ ನಿಮ್ಮಲ ಎಚ್ಚಕಮುಗ ವೆಗೆಂದಾತಿವೆ ಅಳೋಣಮೆನ್ನ ಎ ಸೀರತುಗೆ ಫುರಿಹಮ ಇಬುರೆತ್ತಕ ಫಿಲಾವಳತ ಹಾಸಿಲು ನುಕುರೇಕಮಕಿ ಹಿತಾಮಹುರಿಕಮೆ ಕೀರಿತ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆ ಕಿ ಮೀಸ್ತಕುನ್ ದಿರಿಯುಳುಮ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಫಣುವಾಫವ ಇನ್ಸಾನಿ ಮಿಸಾಲೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಹುಕುಂ ಫುಳುತ ಆದಾಗೆ ಅಳುತಗುಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಇನ್ಸಾನಕ ಅಲ್ಲಾಹಗೆ ಅಳುತಗುನ್ ತೆರೆಂಗ್ ಅಳಕು ಏ ಹುಕುಂ ಫುಳುತಕ ಫುರಿಹಮೆ ಬೋಲಂಬ ಕಿಯಮನ್ ತೆರಿವೆ ಮೀ ಕೊಮ್ಮೆ ಇನ್ಸಾನಕ ಅಮಲು ಕುರಂಗೊಯ್ ಮಗುಕಂ ಬುಣೆ ದೆವ್ವ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ ಅದೇ ಗೊತ್ತಂಗೆ ಅಮಲು ಕುರವಿ ಎಹಂ ವೀಮ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಯಕಿ ಐ ಕುರ್ಆನ್ ಗವಾ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನ ಉಂಗಣ್ಣ ದೆವ್ವಿ ಮುಅಲ್ಲಿಮು ಕಮುಗಾ ವಿಹಿಂದು ekaleege faanuge hayapulu daskurun ei hagigatu gaves kirit Qur'an ungani daskurun fadakame
मैं नबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुल्क फुला बेगतुं अल्लाह ताला वही कुरबनी व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम आम कशवरुं कलेगे फानु तिय वनी मतिवेरी वेगेंवा अखुलागे मतिगे खुल्क फुलेगे मतिगे अज़ीम मतिवेरी वेगेंवा खुल्क फुलेगे मतिगे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के अरिहुगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखुलागा बेगतुं सुवाल कुरबुन हिंदुगा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा विदालनि काना खुल्कुहुल कुरान එකලේගේ ෆානුගේ අඛලාගකි එකලේගේ ෆානු දිරියුළුමුගා උළුව්වි ගොතකි කීරිත කුර්ආන කාන ඛුල්කුහුල් කුර්ආන එහෙමම අලොණුමෙන්ගේ දීන අලොණුමෙන්ගේ ශරීඅත අලොණුමෙන් උලම්වි ගොත මිහුරයකම බයන් කො දෙවෆ කීරිත කුර්ආන එංගුමුගේ මගකි මෑ නබියා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සීරතු දස්කුරු අදි එෆෝගා එගොතන් අලොණුමෙන් වෙස් බෝලඹා කියමන්තරේ උළුම් අලොණු කුරින් ඉෂාරා කුරිෆදන් මියදු මුස්ලිම උම්මතක් කුරිමති වෙෆාවා නීකමති හාලතු කුරිමති වෙෆාවනි කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම තබාවුමුන් එකිබාවෙ ෆුරගස්තිෆාවාතිවේ අලොණුමෙන්ගේ දීනුගේ ගොත්ත දූකෝ අලොණුමෙන්ගේ දීනා ඛිලාෆ් ගෛරු දීන් තෝගේ ගොත්තන් අලොණුමෙන් මියදු ඒ අලොණුමෙන් දිරොළුමුගේ ගොත්තක මුග හදමුන් දාතිවේ අලොණුමෙන් උලෙන්වි ගොතා නූලෙන්වි ගොන් නේගිගෙන් මිබිමුගා හදාන නුහදාන ගොතෙන් නේගි දූ කොල්ලේෆා බය නුම්මිකි ඉස්ලාම් දීනුගේ හිදායතකි අල්ලාහ් තාලා වර සාෆු කො බයන් කො දෙවා හිදායත අදි අලොණුමෙන්න ඒ හිදායතුගා අලොණුමගේ ෆියවලත බහට්ටම් වී මගු වනි බයන් කො දෙවා ඒ මගුන් අලොණුමෙන් උලේකමුගා වානම අලුගඬුමෙන්න අල්ලාහ් තාලාගේ රුසම් ලැබි අදි දෙ දුනියේගේ කාමියාබු ලිබිගෙන්දානේ මෑන් අල්ලාහ් ෆනුවෙවි හුරිහා නබී බේකලුම් වෙස් දක්කාෆනි එෆද මිසාල්ත අදි මෑ නබියා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අල්ලාහ් තාලා අංගාෆවනි එබේබේ කලුන්න තබාවු මකීරත් කුර්ආන්ගා අල් අන්ආම් සූරතුගේ අංගාෆවනි උලායික අල්ලදීන හදාහුමුල්ලාහු ෆබිහුදාහු මුක්තදි එබේ කලුන්නකි අල්ලාහ් තාලා හිදායත් දක්වාෆා බේකලුනේ නබී බේකලුන්නකි අදි එෆා ගමුරු කුර්ආනි ෆබිහුදාහු මුක්තදි එබේක් බේකලුන්ගේ හිදායතුන් තෙබෑමියුන් හිදායත් ලිබි එමගුගා ෆියවල්ත බාටාෂේ नबी बेकलुंगे सीरत बला हिंदुगा एबे बेकलुन्न की अल्लाह ताला फुरिया में कियामत तेरे वडा गन्नवी अल्लाह ताला के मौगा जिहाद कुरवी अल्लाह ताला के दावतुन दावत देवा अदे दावतो कुरमती मुसीबत का केत्तेरे वडा गन्नवा नोहन गिना जिकुरु कुरवा नमाज कुरवा आलुकम कुरवा मी हुरिया सिफत के वेस नबी बेकलुन्न मेदुगा अल्लाह ताला वनी कीरित कुरान गंगवाफा अलोन में मियदु मितनंग एबे मितिबी इंशाअल्लाह मी रमजान मौगे कोम में दुआ को मैं नबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुं फिलावले सीरतुं बय एकलेगे फानु के मुआमलात तकुतरें मुआमलातुं एकलेगे फानु के अमल फुलुं रिवत अखलागुं अलोन में उगेनी दस्कुर मट्टका इब्न तैमिया रहमहुल्लाह विदाल फावे वफी क़िसस अल अंबिया इबरतुल लिल मुमिनीन नबी बेकलुंगे वाहकतकुं मोमिन तकुन्न वर बैवर इबरत लिबिगेंदे फइन्नहुम ला बुद्द अन युब्तलू बिमा हुवा अक्सर मिन दालिका वला ययअसु इल्ला इज़ा इब्तलू बिदालिक ehni nabi bekalunna wani wara bodati imtihan taka musibata taka kurimatef adi bekalunge musibata taka imtihan toga bekalun duha kos ummidu ken defennuwe ehen kamun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirat ungene hinduge adi kirit quran alonu men kirit quran ga alonu men allah taala bayan koddewa fa nabi bekalunge sirat bala dirasa kura hinduga ibn taymiyyah rahimahullah vidalani wa yuallimu annahu qad ubtuliya bihi man huwa khairun minhum muslimun nangen jeheba aharumen navre alugonmen navre hewegen wa bekalun emme hewegen wa insana muhammad sallallahu alaihi wasallam ves imtihan ta musibat ta kurimate fawaka ekankan engumu ei ekankamuge nimuma adi hewegen wa taqwa berinna allah taala abadu es hewgen nimmawa devwakan engigende falyatayaqqan al murtab ehen kamun shakkuge matigawa mihaku yagin kam badal wa yatubul mudhnib mi sirat unganumge sababun faafa verin tawbaave wa yaqwa imanul mu'minin mi sirat unganumge sababun mu'minunge iman kam warugadawe adi hame fadan allah taala ge hidayatun alon mennan hidayat libi ei hagigatuga sirat kiriti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirat unganumge beenumaki sirataki kobato balala hinduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirat ehem bunumu alon menna ebe engigende ekadege faanuge haya puluka arai bahuga mi kalima alonu kiyam midani siratu names alonu menna amuko ramadan ma mi adu wegendani kiriti rasulage siyaratu
ei dive bang e kalima badalgen a hinduga alon men divem kiyaw midani siyaratu names are bahoga mi kalime ki siratu ge maane ki goi nuata magu nuata sunne nuata kan hinga goi nuata mitaga bayan kuran midafada mihege dirulumuge hayatuge biography tarikh ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hayapulu kamuga vinames adi enum faratege hayata meduga lifafatek kamuga vinames siratuge maane ki mihege dirulumuge hayatuga kantata hinga fawa goi egotun alon menna sirate bunavijjana mei man nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ge siratu kan engigen deba kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirata ki hame kani kurime salon ishara kurfadan ei hame kan alon men aduha ala wahaken aduha ala hen ahalan munifuhi filwalan wagutu heda kollan kura kame kamuga hadagen nuan eggotakavs alon men ge me tuttu murum faragen gos mi aduha mundani komme ramadan mahega kirite rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge siratu komme geeggaves waki gadiyaka siratu eba fonuwe diveraje gadunna adi bang enun channel takum mesmedu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge siratu eba fonuwe kamako gina fahara e sirata ki ehen ves munifoi filuwe wahakatan adwala fadan adwahala alon menge waguttan heda kolla kame kamuga wegen diumun siratu ge filawaluta siratun libenje iburattan alon mennan hasil wegen nude alon hama kuruko balala na siratu dirasa kurumge muhimmu kamuge macha ege terem ves emme furtama kamaki ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iqtidabun ekalege faana furiha me tabamu allah taala kiriti qur'an gangawani laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana tebami unnataka ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ge kibaga uswatun hasan ritwegen wa misalevve liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara allah kathira ay Allah Taala adi akhirat duhoge kantattakan ede mihaya qiyame vanakan ede mihan Allah Taala gina dhikru qurami haya uri riveti wegen wa misaleke ehen kamun ramadan ma ki alon men mimam masaruga rodhifa medani Allah Taala birweti ve ekalange taqwa veru mattaka ekalange hidayat libu mattaka ehen kamuga vihindu Allah Taala rohi wodigannawa maguga alon men faatila sabitu kureveni Allah Taala engevi gotuga alon men amalta bhattage Allah Taala engevi goen alon men unganna devuma fonuwa fawa ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam furihame iqtidavegen ekalege faanuge namunan furihame namuna libiganegen devana kamakan hamalon badalani rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabawumaki wajibe rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabawumaki wajibe mara ginafaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya puluge kantattaka ekalege faanuge basfulutaka amal fulutaka mikeni sunnettake namas rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya puluga ekalege faanu kurawwafa komme kamaki ei sunnatuge daraja enno ekankam terega fardu kantattaka ekankam terega sunnata ekantatta terega kuruma nukurun hamama kantattaka eggotaka muslimun koggen nuwana kantatta vesama sunnatuge terega ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam mani bayan koddevaf emi makirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabawumaki wajib wegen wakame kirit qur'an ga allah taala angawani wamay yuti rasula faqad ataa allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyamam ve jamihaku allah taala kiyamam vejje kan kashaware alon men ngamuru kurege mane allah taala kiyaman teruma ekama koi timaya visne gotaka tima beenun gotaka tima hituhuri gotaka nota tima fenunu kaaba fangulunu gotuga matika tibe kannu Allah Taala kiyaman teriwan ede mihen Allah Taala kirit Quran gangawani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyaman terive ekalege faanat tabawma ehen kamugana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en alon men tabawe veni ekalege faanuge haya pulu dirasa ko ekalege faanuge basfuluta dirasa ko ekalege faana amal kurevi goitta dirasa ko ekalege faanuge hayata gulun hure meha kantattaka bala hoda daskoge Allah Taala wahi Quran qul ati'u Allah kalege hon vidalo tiyabamihum Allah Taala kiyaman terivashe wa ati'u rasul adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyaman terivashe Allah Taala kiyaman terivam vi goin alon men onganna devi ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ehenkamun Allah Taala miyatu gangani fain tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum ebamihum furagasti hingajjanama
ekadege faanagu macca ituru rasulullah sallallahu alaihi wasallam achawani ekadege faana hawal korabunu risalate adi emistonge macca bani emihonge maccan Allah taala amru kuregen wa kantatteke fain tuti'uhu tahtadu tiyabamihun ekadege faana tabavejjana tiyabamihun hidayah liben fain tuti'uhu tahtadu em malon men hidayah liben edenama alon men tabawan vi ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam uluvi kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lobi kurumaki deenuge tereng himene kame iman kam furiyamanwe ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lobiwege menuvi Abdullah ibn Hisham garihun riwayegen ve kunna ma nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa akhidhun bi yad Umar ibn al-Khattab timammen eddohega ma nabiy sallallahu alaihi wasallam garihuga vime ehindu ma nabiy sallallahu alaihi wasallam Umar gefanuga eppuluga hippevi فقال له عمر هند نبي صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه ده النبي يا رسول الله اي الله کے رسول آئے لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي ہم کشوروں تمن کے نفس فیوا دن دنیا کو رہا اچھا کور تمن کلے کے فانو دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے لوب وے عمر کے فانو می ودالونی मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मिदन्नवनी तिमन्ना के नफ्स वरे देन दुनिया गवा एव्वे सच्च दे के लोब बेन्नुवे कलेगे फानु दे के लोब वरक नफ्स फियावा एम्मे बोडा लोब वनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे के एहिंदु فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر गफाना देन नबी لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك ನೂನಕೆ ಎಫರಾತೆಗೆ ಅಪ್ಪುಳು ಮತೀಗ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಫುರಾನವ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಗಂದೆವ್ವ ಹುವಾಕುರವ ದನ್ನಾಮೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಂ ಫುರಿಯಮವಾಣಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ನಫ್ಸವ್ರೆವಸ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಶಿಕೊಳವ್ರೆಸ್ ಬೋಡ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ವೆವುಮುಣ್ಣೆ ಎಹಿಂದು ಉಮರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಅನಕ್ಕವಸ್ತನ್ನನಿ ಫೈನ್ನಹುಲ್ ಆನ್ ವಲ್ಲಾಹಿ ಲ ಅಂತ ಅಹಬ್ಬು ಇಲಯ್ಯ ಮಿನ್ ನಫ್ಸಿ එහෙම වෙජ්ජා මිහාරු තිමන් නගේ තිමන් කලේගේ ෆානුගේ නෆ්සවරවස් කලේගේ ෆානු දෙක තිමන් කලේ ෆානු ලෝබේ වඩ ගන්නාම ලෝබේ වඩා ගන්නාම තිමන්නාගේ නෆ්සවරවස් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලෝබි කුරවම එහිඳු ෆකාල නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අල් ආන් යා උමර් ඒ උමර් අදි කිරියයි ඊමාන් කම් ෆුරිහමවි එහෙම මේම නිකම් විස්නා වඩන්නවා හුරියා අහුන්න ඔක්තොන් අලෝණ මෙන්ගේ ඊමාන් කම් ෆුරියමවානි අලෝණ මෙන්ගේ ගෝතිගේ දොර අලෝණ මෙන්ගේ ෆිරින්නා අඹින්නා ආයිලායා අලෝණ මෙන් කුරා මසක්කතා අලෝණ මෙන්ගේ දිරියුළුමා අලෝණ මෙන්ගේ නෆ්සවර වෙස් බොඩ මෑ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දෙකේ ලෝබි වෙවිගේ මී හගීගතු අලෝණ මෙන් හාරාම් වාවරු කමෙන් නෝ මියදු එහෙනේ මියදු අලෝණ මැ ෆෙනගෙන් දේබ දුනියේගේ තෆාතු ෆන්නානුන් දෙකේ ලෝබිවා මීහුන් තෆාතු නන්නමුග තෆාතු සිෆාගේ ෆන්නානුන්න කුර්බාන් වමුන්දාත මියද අලෝන් මෙන්න ෆෙනගෙන් දේබ තෆාතු විස්නුන් තෝග තෆාතු ෆිකුරු තෝග අවල්වරින් ඒ ෆිකුරු තක ඒ විස්නුන් තක එමිහු ගබූල් කුරා ගොතෙක්ගේ මච්චා එමිහකුලා හෙදුමා එමිහකුලේ උළුමා එමිහගේ නිදුමා එමිහගේ වගුත්ත ගුරුමාන් කුර මුන්දාත තිමාමෙන්ගේ තුත්තු දරින්නා තිමාමෙන්ගේ ආයිලා දු කොෆාස් තිමාගේ ලෝබි තිමා එබේක දීෆාවා මිස්තකුන්ගේ මච්චන් එබ කුර්බාන් වාතන් ෆෙනගෙන් දේබ කොම්මෙ මුස්ලිමෙක්ගේ ඊමාන් කම් ෆුරියමයෙන් දානි මෑ නබියා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ෆුරියම එනගේ නෆ්සවරවස් බොඩ ලෝබි කොගෙන් දෙංගකම කලොන් ෆා කොල්ලානි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලෝබි කුරුන් එයි අල්ලාහ් තාලා ලෝබි කුරුම්ගේ තරෙන් හිමෙනකම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලෝබි කුරුන් එයි අල්ලාහ් ලෝබි කුරුම්ගේ තරෙන් හිමෙනකම එවේ ශක්කණන් අලෝණම මුස්ලිමුන්ගේ ඉලාහ අදි මේ කායනාතුගේ වෙරි ඉලාහ එක්කවන්ත අල්ලාහ් තාලා ලෝබි කුර්මකි කොම්මේ ඉන්සානගේ මච්ච වාජිබේ නමස් අලෝණම මියදු ඊමා මිවනි ගාබු ගව ඉලාහක අලෝණමගේ ඉලාහගේ සිෆය බුදෙන් නොතා එනුම් වෙස් තම්සීලෙන් හදාගෙන් රම්සෙක් හදාගෙන් අලෝකන් කුරා බෙන්නුම් මිකි එහෙම වෙජනම අලෝණමගේ ඉලාහ අලෝණගේ වෙරි රබ්බා ලෝබි වෙවෙන ගොතේ එකලාංගේ ෆුරියම තබාවෙවි අද එකලාංගේ දෙක ලෝබ වෙන මගෙන් අලෝන් මෙන්නන්ගේ ඔන්නජේ එයි අල්ලාහ් තාලා ෆුරි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලෝබි කුරුම් එහෙම වීම ආල් ඉම්රාන් සූරතුගේ 30 එවනාතුගා අල්ලාහ් තාලා වහී කරවනි කුල් ඉන් කුන්තුම් තුහිබ්බුනල්ලාහ් ෆත්තබිඋනි යුහිබ්බුකුමුල්ලාහ් කලේක ෆානු විදාලවාෂ තියබෑමි හුන් අල්ලාහ් තාලා දෙක ලෝබි වඩ ගන්නවා නම
තියබෑමිහුන් ති දාවා කුරා ෆදෑන් හගීකතුගා වෙස් තියබෑමිහුන් අල්ලාහ් දෙකේ ලෝබිවා කමුගා වානම ෆත්තබිඋනි තිමන් කලේෆාන තබාවශ ඒ අල්ලාහ් තාලා දෙකේ ලෝබිවුම්ගේ ආලාමාත කිවස් අදි එෆදන් අල්ලාහ් තාලා හරුමෙන් මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලෝබි කුරානම අල්ලාහ් තාලා හරුමෙන් දෙකේ ලෝබේ වඩ ගන්නවන ෆත්තබිඋනි යුහ්බිබුකුමුල්ලාහ් තිමන් කලේගේ ෆාන තබාවුමුන් අල්ලාහ් තාලා තියබෑමිහුන් දෙකේ ලෝබේ වඩ ගන්නවන අලොන මිතාගහම දන්නවාලාන මේ අලොන මෙන් ආම්මකො මේ අඩහමුන්දා හුසෙන් සලාහුද්දීන්ගේ කීරිත රසූලාගේ සීරතු එෆතුගා ලෝබිවුම්ගේ වාහක නංගෙන් ෆාවා බාබුන් අලොනම ලියලා ෆාවා දෙතින් නුකුතායි මේ නුක්තා අලොන තිබෙෆලුන හිස්සා කොල්ලම් බේනුම් වණීවස් මීහම zamaanu සූර අලොන මෙන්ගේ තෙරේක තකුරාරුව මුන්දා වාක්තක මේ අලොන මෙන් අලං මිතනුගා නගාගෙන් දක්කා වාක්තකනෝ මේ හුසෙන් සලාහුද්දීන් ලිව්වා ෆාවා කීරිත රසූලාගේ සීරතුගේ audio file tawtere nawaviswana chapter uga genesfawa babu rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniya du koruma gulugen ege kurin asawa ekalege fana lobi kurumge wahakata siratuga a gotan alon mitaga kommeswaraka himanalani lobi wumaki eke lobi verikamaki lobi veriyage hadiruga ya nettanges emiha gotan hurume lobi veriyage hazirugaya adi ena nettanges egotuga hurume ලෝභවැරි කමකි තිමාගේ කිබෑග හුරි හුරියා සිෆතකෙන් නත්තාලා ඒ ලෝභවැරියාගේ කිබෑග හුරි සිෆතකන් එඹුරු දියුමේ ලෝභවැරි කමකි තිමාගේ කිබෑන් වෙවේ ගින හේකන්තත්ත මදුකමුගා දෙකි ලෝභවැරියා කිබෑග හුරි මදු හේකම් වෙස් ගිනකමුගා දෙකුමේ ලෝභවැරි කමකි අබදා අබදු මහබූබාගේ කියමන්තරි කමුගා මතීගා දෙමිහුරේ කිතම්මේ කුඩව සිඳ කොලක ඛිලාෆ් නෝමේ ලෝභවැරි කමකි ඉබගේ මුලි ෆුරාණය හෂිගඬු මහබූබයන් හිබකොත්ති ඉබගේ එව්වස් අමිල්ලා කමෙන් නැති හුරුමේ ලෝභවැරි කමකි ඉබගේ හිතු මහබූබා නූන් තකෙච්චන් හම මුලින් ෆූහිවුමේ ලෝභවැරි කමකි මහබූබා නූන් එහෙන් කොම්බේ කිබයක ඉබගේ හිතා ලෝභි බන්දුවුමේ අලොන මිතා මෙදන්නවාලි හුසන් සලාහුද්දීන්ගේ සීරතුග අලොන ආම්මකො මෙඩෝමුදා කීරිත රසූලාගේ සීරතුග ලෝබි වුමා බේගොතුන් හුසන් සලාහුද්දීන් ගන්නවා ෆනුක්තා තවතරෙන් බයික් කන්තත මිවරුම් වෙස් ෆුදේ කන්නේගේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම තබාවම අල්ලාහ් තාලා අංගාෆා ආයතක අද එකලේගේ ෆාන තබාවම රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයන් කොද්දවා හදීස් ෆුළු තවගේ ඉතුරුන් මේ එක්ගොතක වෙස් ෆහුන් ආ ඉල්මරින් තකේ ෆහු zamanuge elverin taken hada hadagen dakkagen neri ule wahakataken nuunka alonu menge siratu alonu menna mihatana kamfata aduyam mediya kite rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge siratu adu afena mesengigen dan komme kasama alonu mitaga handan kolleden benwani anas radhiyallahu anhu ge hadis fulu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis qurani la yu'minu ahadukum tiyabamiyuge tereng evves miyakuge iman kam furiyama nuwe la yu'minu ahadukum حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين ඒනාගේ මෑම්බ ෆෑන්නා ඒනාගේ අඹිදරින්න අදි හුරිහා මීස්තකුන් නවර බොඩත් තිමන් කලේගේ ෆානු දෙක ලෝබි උමත් දාන් දෙන් තිය බෑමියුගේ තෙරෙන් එව්ස් මිහගේ ඊමාන්කම් ෆුරිහා මනෝවේ එහෙන් කමුන් අලොන මෙන්නම් එංගිගෙන් දේබා ලෝබි වුන් ඒ හගීගතුගා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ෆුරිහා මෙ තබාවුන්කම් කීත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සීරතු අලොන මෙන් දිරාසා කුරා හින්දුගා එංගිගෙන් දේ එකලේගේ ෆානු මීස්තකුන්නා කුරවාෆවා තෆාතු මුආමලත එකලේගේ ෆානකි ෆිරිකල එකලේගේ ෆානකි බෆාකල එකලේගේ ෆානකි ආයිලි zimmaත නෙංගේ විවේකල එකලේගේ ෆානකි අල්ලාහ්ගේ මග ගෝාලේ විදායි එකලේගේ ෆානකි අස්කරි ලීඩර් එකලේගේ ෆානකි සියාසි ලීඩර් එකලේගේ ෆානගේ zamanuga අල්ලාහ් තාලාගේ හුකුම් කුරවන් හුන්නවි ආවිය ෆඬියාරේ එකලේගේ ෆානකි මුරබ්බිය මුඅල්ලිමේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සීරතු මි හුරිහා ෆිලාවල වෙස්ලිබෙන් එබෝරි ඉන්ෂාඅල්ලාහ් මි සිල්සිලාගේ කුරෙන් හුරි කොම්මේ ප්‍රෝග්‍රෑම් එක ගාවස් කොම්මේ දරුසෙක් ගාවස් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මුජ්තමාගේ eki fantige eki halugawa eki mistakunna kurawwafa muamalataka gule gotun mi program kuriya dan egotun ekalege faanuge ambiyambika balunna ekalege faanu muamala kurawwafa ge
ಮುತ್ತಮಗಾತಿ ಬಿ ತಫಾತು ಬೇಬೆ ಕಲುನ್ನ ಕಲೆಫಾನ್ ಮುಆಮಲೆ ಕುರವಫಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮುಆಮಲೆ ಕುರವಫಾಗೆ ಖಾದಿಮುನ್ನ ಕಿರಿತ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮುಆಮಲೆ ಕುರವಫಾಗೆ ಎಹಂಗೊಸ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸೀರತುಗ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಮುತ್ತಮಗೆ ತಫಾತು ಗಿತ್ತಿಗೆ ತಫಾತು ಫಂತಿಗೆ ಮಿಸ್ತಕುನ್ನ ಮುಆಮಲೆ ಕುರವಫಾ ಗೊತಾ ಗುಳೆ ಗೊತುಂ ಮಿ ಸೀರತುಗೆ ಹಿಯಲುಗ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಅಲನ್ ಮೆಂ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ Allah ge irada fulako Ramadan mahge komme duege asur faunti befuluna baddal kollumge ummiduga wakivela subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh